ในโลกของโรงแรมและการบริการเรามักคิดถึงความปลอดภัยในสิ่งที่มองเห็นได้ประตูห้องพักกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระบบคีย์การ์ดหรือมาตรการต่างๆที่ทำให้แขกรู้สึกว่าเมื่อก้าวเข้ามาแล้วที่นี่คือพื้นที่ที่ปลอดภัยแต่ในโลกยุคใหม่ภัยที่อันตรายที่สุดอาจไม่ได้เริ่มจากคนที่เดินเข้าประตูหน้าแต่อาจเริ่มจากใครบางคนที่ค่อยๆเดินเข้าไปในระบบอย่างเงียบที่สุดโดยที่ไม่มีใครเห็นเลยและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับองค์กรระดับ MGM Resorts มันไม่ได้กระทบแค่คอมพิวเตอร์ไม่ได้กระทบแค่ฝ่ายไอทีแต่มันกระทบทั้งโรงแรมทั้งคาสิโนทั้งประสบการณ์ของแขกและทั้งความเชื่อมั่นของธุรกิจบริการระดับโลกยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโกงสโมโนโมกับดรเจผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังสัปดาห์หนึ่งในเดือนกันยายนปี 2023 สัปดาห์ที่ลาสเวกัสดูเหมือนยังสว่างอยู่เหมือนเดิมแต่ภายในระบบจำนวนมากของหนึ่งในอาณาจักรโรงแรมและคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังค่อยๆดับลงนี่คือเรื่องราวของ MGM Resorts Cyberattack 2023 The Weekly Winter. All right, turning now to a story that sounds like it just might be straight out of Hollywood. This was actually, though, coming from Vegas. On September 10th, a group of hackers called Scattered Spider infiltrated the MGM Resorts, shutting down the slot machines, hotel systems, and much more. Not all of it, some of it. Crippling the casino giant's operations as well. Now, MGM refused the hackers' ransom demand and eventually got control again 10 days later. But now, they say that came at a great cost. There's been a filing, and they say it hit them for more than $100 million at the end of the day. Joining us now, News Nation national security contributor and former FBI special agent, Tracy Walder. Tracy, thank you for being here. Appreciate it. Did MGM make the right call here? In theory, yes, although it really does depend on where the hacking originated from, though I suspect it's probably Russia, since they are really at the pinpoint, the tip of the spear of a lot of these ransomware attacks against businesses. The FBI typically recommends, most federal entities recommend, obviously not paying the ransom. And there's a couple reasons for that. One, if you do pay the ransom, there's no guarantee that you will get your data back in full that was taken. Also, they may ask for a ransom again and escalate the cost of that. Also, you may run into some legal problems because if you're paying a ransom to a foreign actor or a nefarious foreign actor or nation state, you could be aiding and abetting terrorism depending on what they're doing with that money. And so that's really why it's recommended not to pay the ransoms. Take me behind the scenes here. I obviously know you weren't working on this case, but like, how's the FBI advising, hand-holding, something in between when something like this happens? Yeah, I mean, really what they're trying to do is find the nexus of the activity. Where is this coming from? One of the things that's, I guess been a gift to us, particularly in this geopolitical environment, is because the Russians have been doing a lot of this, Ukraine was actually able to hack a lot of their kind of rogue cyber criminals, if you will, and has leaked the names and addresses of a lot of them. And so as a result, the FBI has been able to pinpoint some of them and where this is coming from. So the biggest thing the FBI is probably trying to do at this point is to stop the bleeding, if you will, and trying to retrieve that data and make sure that they're not able to steal personal data because they have things like passport information available to hackers. You know, I wonder why you say that MGM made the right call here, because something similar happened to Caesars. The demand was $30 million. The Wall Street Journal reports that Caesars paid roughly half that. 15 and 100. And yet, you know, you say that MGM made the right decision here. Some might say, didn't Caesars do the right thing? Again, it depends, right? We have to weigh the cost benefit because you're right. Yeah, 15 million versus 100 million. Of course, it makes financial sense to just pay that. I mean, I don't think anyone would deny that. But when you factor in those other things, once they see that they can get 30 million from you, 15 million from you, 100 million from you, what's to stop them from escalating that? And what's to ensure that you're going to get all of your data back? And in a situation like this, typically you don't get all of your data back, though I do understand where people are coming from in terms of wanting to pay these ransoms. Look, my data was breached as a result of the OPM hack. I don't want my data out there. Really? I completely get it. Oh, yeah. Was that a mess? How big of a mess was that for you? You know, that was a big mess because I was actually undercover at the CIA. So, oh my gosh, you're kidding. And they got your info? Yeah. Can you talk about this? My social security number. No, I've actually never talked about this before on air, but my social security number
All of it. So that was breached by the Chinese, and we didn't pay the ransom there. And I still, as much as a frustrating process as it was, I do understand and agree with not paying that. Thanks for watching. Go to newsnationnow.com to find News Nation on your television provider. And don't forget to subscribe. Click the red button to get more of News Nation's fact-driven, unbiased coverage.ในโลกของโรงแรมและการบริการเรามักคิดถึงความปลอดภัยในสิ่งที่มองเห็นได้ประตูห้องพักกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระบบคีย์การ์ดหรือมาตรการต่างๆที่ทำให้แขกรู้สึกว่าเมื่อก้าวเข้ามาแล้วที่นี่คือพื้นที่ที่ปลอดภัยแต่ในโลกยุคใหม่ไทยที่อันตรายที่สุดอาจไม่ได้เริ่มจากคนที่เดินเข้าประตูหน้าแต่อาจเริ่มจากใครบางคนที่ค่อยๆเดินเข้าไปในระบบอย่างเงียบที่สุดโดยที่ไม่มีใครเห็นเลยและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับองค์กรระดับ MGM Resorts มันไม่ได้กระทบแค่คอมพิวเตอร์ไม่ได้กระทบแค่ฝ่าย IT แต่มันกระทบทั้งโรงแรมทั้งคาสิโนทั้งประสบการณ์ของแขกและทั้งความเชื่อมั่นของธุรกิจบริการระดับโลกยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโกซิโมโนโมกับดร.เจผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังสัปดาห์หนึ่งในเดือนกันยายนปี 2023 สัปดาห์ที่ลาสเวกัสดูเหมือนยังสว่างอยู่เหมือนเดิมแต่ภายในระบบจำนวนมากของหนึ่งในอาณาจักรโรงแรมและคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังค่อยๆดับลงนี่คือเรื่องราวของ MGM Resorts Cyberattack 2023 The Wicked Swindler มีหลายวิธีที่ธุรกิจบริการจะหยุดทำงานบางครั้งมันหยุดเพราะไฟไม่บางครั้งมันหยุดเพราะโครงสร้างพังบางครั้งมันหยุดเพราะพายุเพราะน้ำท่วมเพราะเหตุฉุกเฉินที่มองเห็นได้ด้วยตาแต่มีวิธีหนึ่งที่น่ากลัวกว่าในอีกแบบหนึ่งเพราะมันไม่เริ่มด้วยควันไม่เริ่มด้วยเสียงระเบิดไม่เริ่มด้วยอาคารสั่นไม่เริ่มด้วยคนวิ่งหนีออกจากประตูหน้ามันเริ่มในความเงียบเริ่มหลังจอเริ่มในระบบเริ่มจากบัญชีผู้ใช้จากการยืนยันตัวตนจากสิทธิ์เข้าถึงจากเครือข่ายที่ทุกอย่างดูยังทำงานได้จนกระทั่งวันหนึ่งโรงแรมยังอยู่ตรงนั้นคาสิโนยังอยู่ตรงนั้นลูกหายังเดินเข้ามาแต่สมองขององค์กรกลับเริ่มดับลงทีละส่วนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ MGM Resorts ในเดือนกันยายนปี 2023 MGM ไม่ใช่โรงแรมเล็กไม่ใช่รีสอร์ทโดดเดี่ยวแต่มันคือระบบบริการขนาดมหึมาในลาสเวกัสและสหรัฐระบบที่เชื่อมต่อโรงแรมคาสิโนร้านอาหารจุดชำระเงินกุญแจดิจิทัลการจองห้องพักโปรแกรมสมาชิกและการดำเนินงานหน้าบ้านเกือบทั้งหมดเข้ากับเครือข่ายดิจิทัลเดียวกันในระดับหนึ่งและเมื่อระบบแบบนี้ถูกโจมตีเรื่องที่สั่นคลอนจึงไม่ใช่แค่ IT แต่มันคือการเช็คอินการเปิดประตูห้องการใช้เครื่องสล็อตการจ่ายเงินการประสานงานของพนักงานการรับโทรศัพท์การพิมพ์ใบเสร็จการรับแขกการรู้ว่าห้องไหนพร้อมลูกค้าคนไหนอยู่ที่ไหนอะไรทำงานอยู่อะไรหยุดไปแล้วและที่สำคัญที่สุดใครยังควบคุมอะไรได้บ้างคดีนี้น่ากลัวเพราะมันไม่ใช่การรวบข้อมูลแบบเงียบอย่างเดียวแต่มันคือการที่ธุรกิจบริการระดับโลกถูกบังคับให้ต้องเลือกระหว่างเปิดระบบไว้แล้วเสี่ยงให้ผู้โจมตีลุกลามกับปิดระบบตัวเองลงเพื่อหยุดความเสียหายและนั่นคือเหตุผลว่าทำไม MGM Resorts Cyberattack 2023 จึงเป็นหนึ่งในเคสที่เล่าแล้วเห็นภาพทีณสุดของยุคใหม่เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของแฮกเกอร์แต่มันคือเรื่องของวิกฤตที่ลามจากแบ็คเอนด์ไปถึงฟรอนต์เดสก์จากเซิร์ฟเวอร์ไปถึงสล็อตแมชชีนจากความปลอดภัยไซเบอร์ไปถึงประสบการณ์ของแขกตรงหน้าผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในสัปดาห์นั้นสัปดาห์ที่ลาสเวกัสดูเหมือนยังเปิดไฟอยู่แต่ภายในระบบจำนวนมากกำลังดับลงนี่คือเรื่องราวของ The Wicked Swindler ก่อนจะเข้าไปถึงวันที่ทุกอย่างเริ่มสะดุดเราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรทำให้ MGM เป็นเป้าหมายที่สำคัญมาก MGM Resorts เป็นผู้ประกอบการรีสอร์ทและคาสิโนรายใหญ่ของสหรัฐมีทรัพย์สินระดับไอคอนิกหลายแห่งในลาสเวกัสเช่นบลอชิโอMGM Grand Gloria Mandalay Bay Cosmopolitan ที่อยู่ภายใต้การบริหารและอีกหลายโรงแรมในเครือรวมทั้ง Regional Properties North Las Vegas ด้วยขนาดของบริษัททำให้มันเป็นทั้งธุรกิจ Hospitality Entertainment Gaming Loyalty Digital Commerce และ Enterprise ที่ไปพร้อมกันพูดอีกแบบ MGM ไม่ได้ขายแค่ห้องพักแต่มันขายการเดินทางทั้งระบบเมื่อแขกจองห้องข้อมูลเข้าไปในระบบเมื่อแขกมาถึงข้อมูลเช็คอินเชื่อมกับตัวตนเมื่อแขกเปิดประตูระบาด
รู้ว่าเขาเข้าห้องเมื่อแขกเล่นสล็อตบางส่วนเชื่อมกับลอทีเมื่อแขกกินอาหารซื้อของชำระเงินหรือใช้สิทธิประโยชน์ทั้งหมดนั้นเกิดร่องรอยดิจิทัลใหม่ขึ้นตลอดเวลาธุรกิจแบบนี้จึงเปราะบางเป็นพิเศษเพราะยิ่งประสบการณ์ของลูกค้าราบรื่นมักแปลว่ายิ่งมีระบบหลังบ้านเชื่อมกันแน่นและยิ่งเชื่อมกันแน่นถ้ามีใครเข้าไปแต่ศูนย์กลางได้ผลกระทบก็ยิ่งวิ่งไปได้ไกลจากเอกสารทางกฎหมายที่ MGM ยื่นต่อ TC ในต้นปี 2024 บริษัทเองใช้คำว่าเหตุการณ์นี้เป็น debilitating cyberattack และบรรยายว่าบริษัทที่มีธุรกิจครอบคลุมหลายทรัพย์สินต้อง temporarily run its business WITHOUTTHEUSEOFTHEITSYSTEATSYSTEATSINOSANDIESORTSBST in class ประโยคนี้สำคัญมากเพราะมันไม่ใช่แค่บอกว่าโดนโจมตีแต่มันยอมรับตรงๆว่าช่วงหนึ่งบริษัทต้องพยายามเดินธุรกิจต่อโดยไม่มีระบบ IT ที่ปกติเป็นแกนหลักของคุณภาพบริการระดับบนของตัวเองแล้วทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ในเอกสารสาธารณะ MGM ไม่ได้เล่าแบบนาทีต่อนาทีทั้งหมดแต่ข้อเท็จจริงหลักที่บริษัทเปิดเผยคือวันที่ 11 กันยายน 2023 เป็นวันที่ผู้ไม่หวังดีได้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าบางส่วนจากนั้นบริษัทตรวจพบเหตุและวันที่ 12 กันยายน 2023 MGM ออกแถลงการสาธารณะว่าพบ Cybersecurity Issue ที่กระทบระบบบางส่วนในสหรัฐพร้อมแจ้งว่าบริษัทได้เริ่มสอบสวนใช้ผู้เชี่ยวชาญภายนอกแจ้งหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและกำลังดำเนินการเพื่อปกป้องระบบรวมถึงปิดบางระบบลงแค่ประโยคสุดท้ายก็สะเทือนแล้วปิดบางระบบลงในโลกธุรกิจบริการระดับ MGM นั่นไม่ใช่การกดปุ่มแล้วมีแค่แผนก IT ที่รู้สึกตัวนั่นหมายถึงใครบางคนในห้องประชุมวิกฤตต้องประเมินเร็วมากว่าถ้าไม่ปิดระบบอาจถูกลางแต่ถ้าปิดก็เท่ากับทำให้การดำเนินงานจำนวนมากในโลกจริงสะดุดต่อหน้าลูกค้านี่คือ Decision Point แรกที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามเพราะในวิกฤตไซเบอร์การตัดสินใจที่สำคัญที่สุดจำนวนมากไม่ได้อยู่ที่การไล่ล่าคนร้ายตั้งแต่ต้นแต่อยู่ที่คำถามว่าเราจะยอมให้ธุรกิจเจ็บแค่ไหนเพื่อหยุดไม่ให้มันเจ็บมากกว่านี้พูดอีกแบบคือผู้บริหารต้องเลือกว่าจะรักษา continuity ระยะสั้นหรือ sacrifice continuity บางส่วนเพื่อรักษาระบบในภาพรวมและในคดีนี้ MGM เลือกปิดบางระบบทันทีหลังตรวจพบนั่นสะท้อนว่าองค์กรประเมินว่าความเสี่ยงจากการปล่อยให้ระบบเดินต่ออาจร้ายแรงกว่าลองนึกภาพเช้าวันนั้นในลาสเวกัสดูคนจำนวนมากกำลังตื่นบางคนกำลังเช็คเอาท์บางคนกำลังเช็คอินบางคนจะไปประชุมบางคนลงมาที่คาสิโนบางคนจะใช้ดิจิทัลคีย์บางคนจ่ายเงินบางคนเรียกรูมเซอร์วิสบางคนอยู่ในรีสอร์ทขนาดมหึมาที่ปกติทุกอย่างควรไหลลื่นแทบไม่ต้องคิดแต่แล้วจู่ๆสิ่งที่เคยเป็นแบ็กกราวด์ของประสบการณ์หรูหราเริ่มไม่ตอบสนองจากรายงานร่วมสมัยที่สอดคล้องกับคำยื่นของ MGM และสิ่งที่บริษัทยอมรับภายหลังผลกระทบครอบคลุมระบบหลายส่วนจนบริษัทต้องรับมือด้วยวิธีmanualในช่วงหนึ่งและเมื่อบริษัทแจ้งใน 8 ตุลาคม 2023 ก็ระบุชัดว่าเหตุนี้ it was impacted บางส่วนของการดำเนินงานรวมถึงมีผลลบทางการเงินราว$100 ล้านในไตรมาสนั้นคำว่า$100 ล้านนี่ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขการเงินมันเป็นการแปลเหตุการณ์ให้เห็นว่าการโจมตีไซเบอร์ในโลกบริการไม่ได้เสียหายแค่ค่ากู้ระบบแต่มันกระทบรายได้จริงการดำเนินงานจริงและชื่อเสียงจริงเพราะรีสอร์ทระดับ MGM ไม่ได้ขายเพียงให้เปิดอยู่แต่ขายให้ทุกอย่างทำงานอย่างไร้รอยต่อถ้าระบบขาดช่วงประสบการณ์ลูกค้าก็ขาดช่วงและในธุรกิจระดับพรีเมียมนั่นมีต้นทุนสูงมากสิ่งที่ทำให้เคสนี้ทรงพลังอีกอย่างคือมันเกิดขึ้นต่อหน้าสาธารณะอย่างรวดเร็วมีออสทาวูดเป็นเรื่องของการแทรกซึมอยู่ในระบบนานแต่ MGM เป็นอีกอารมณ์หนึ่งมันคือคดีที่คนภายนอกเห็นการสะดุดของธุรกิจบริการขนาดใหญ่เกือบเรียลไทม์เมื่อองค์กรระดับนี้ออกมายอมรับว่าปิดบังระบบคำถามของคนทั้งโลกจึงไม่ใช่แค่ข้อมูลอะไรถูกเอาไปแต่รวมถึงตอนนี้โรงแรมยังทำงานใหม่แขกที่อยู่ข้างในเป็นอย่างไรถ้าคาสิโนหรือระบบห้องพักสะดุดจะเกิดอะไรขึ้นนี่ทำให้คดีนี้พิเศษเพราะมันไม่ใช่บริดจ์ที่อยู่ไกลจากชีวิตลูกค้าแต่มันชนตรงกับ Operations และเมื่อ Cyberattack ชน Operations ในธุรกิจบริการคำถามก็เปลี่ยนทันทีจากเรื่องเทคนิคเป็นเรื่องมนุษย์พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ทำอย่างไรผู้จัดการใช้วิธีไหนแขกจะยอมรับ Manual Workaround ได้แค่ไหนที่โรงแรมหรูระดับนี้ลูกค้าคาดหวัง
ว่าอะไรและเมื่อระบบดิจิทัลไม่อยู่องค์กรยังรักษาความรู้สึกมีคนควบคุมสถานการณ์อยู่ได้หรือไม่นี่คือแกนสำคัญของตอนนี้เลยเพราะ Cyberattack ที่ร้ายแรงที่สุดในธุรกิจบริการไม่ใช่แค่ทำให้เซิร์ฟเวอร์เจ็บแต่มันทำให้ Customer Experience เสียรูปและเมื่อ Customer Experience เสียรูปสิ่งที่ถูกทดสอบจริงคือ Leadership เอกสาร 8K ของ MGM ที่ยื่นต้นตุลาคม 2023 ให้ภาพคร่าวๆว่าบริษัทใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสอบสวนและประเมินผลกระทบก่อนจะระบุว่าในวันที่ 29 กันยายน 2023 จึงสรุปได้ว่าผู้โจมตีได้ข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าบางส่วนไปเมื่อ 11 กันยายนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าบางรายรวมถึงชื่อข้อมูลติดต่อเพศวันเกิดและในบางกรณีเลขใบขับขี่หมายเลขประกันสังคมหรือเลขพาสปอร์ตด้วยบริษัทยังระบุด้วยว่าไม่พบหลักฐานว่าข้อมูลบัตรชำระเงินหรือรหัสผ่านบัญชีธนาคารถูกขโมยในเหตุครั้งนั้นตามข้อมูลที่มีในเวลานั้นจุดนี้น่าสนใจมากในเชิงการสื่อสารวิกฤตเพราะบริษัทต้องทำ2 อย่างพร้อมกันอย่างแรกคือบอกให้ชัดพอว่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่2คือหลีกเลี่ยงการประกาศเกินจากสิ่งที่พิสูจน์ได้ในโลกไซเบอร์ช่วงแรกของเหตุข้อมูลมักไม่สมบูรณ์คุณอาจรู้ว่ามีการเข้าถึงแต่อาจยังไม่รู้ขอบเขตทั้งหมดคุณอาจเห็นการเคลื่อนย้ายข้อมูลแต่อาจยังไม่ยืนยันได้ว่าฝ่ายไหนถูกดูถูกคัดลอกหรือเอาออกไปถึงไหนแล้วดังนั้นทุกคำที่บริษัทพูดในช่วงแรกจึงมีน้ำหนักทั้งเชิงกฎหมายเชิงสาธารณะและเชิงความเชื่อมั่นและถ้าพูดในฐานะคนทำงานบริการนี่คืออีกชั้นหนึ่งของ Risk Leadership ที่คนทั่วไปไม่ค่อยเห็นนั่นคือการนำองค์กรผ่านความไม่สมบูรณ์ของข้อมูลคุณไม่มีคำตอบทั้งหมดแต่คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณไม่รู้ครบแต่คุณต้องเลือกแล้วว่าจะปิดอะไรสื่อสารอย่างไรจะให้พนักงานใช้วิธีแมนยูอัลแบบไหนจะเรียกชุกแขกอย่างไรและจะกันไม่ให้ข่าวลือใหญ่กว่าความจริงได้อย่างไรคดีนี้ยังมีอีกมิติที่เข้มมากคือประเด็นเรื่อง Social Engineering แม้เอกสารทางการของ MGM ที่เราใช้อ้างอิงอยู่จะไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงนิติเวชทุกขั้นของผู้โจมตีในระดับสาธารณะแต่เอกสารทางกฎหมายและรายงานร่วมสมัยจำนวนมากชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าเหตุครั้งนี้เชื่อมโยงกับการเข้าถึงผ่านการหลอกลวงพนักงานหรือ helpdesk ในบางจุดของกระบวนการและประเด็นนี้เองที่ทำให้โลกองค์กรช็อกมากเพราะมันเตือนว่าต่อให้ลงทุนระบบดีแค่ไหนถ้าคนในระบบถูกหลอกจนเปิดประตูให้ภัยก็ยังเข้ามาได้ตรงนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง IT แต่เป็นเรื่องของ Human Layer of Security ในโลกบริการพนักงานถูกฝึกให้ช่วยเหลือถูกฝึกให้แก้ปัญหาถูกฝึกให้ตอบสนองเร็วและนั่นเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ Customer Service แต่ในโลกไซเบอร์คุณสมบัติแบบเดียวกันนี้เองถูกใช้ย้อนกลับมาเป็นช่องทางโจมตีถ้าพนักงานไม่ได้ถูกฝึกให้ตั้งคำถามกับการร้องขอที่ดูเร่งด่วนหรือดูมี authority ด้วยนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลังคดีประเภทนี้หลายองค์กรจึงไม่ได้ฝึกแค่ทีม IT แต่ฝึก Frontline Call Center Helpdesk Managers และทุกคนที่มีสิทธิ์รีเซ็ตรหัสผ่านหรือยืนยันตัวตนคนอื่นเพราะในความเป็นจริงคนร้ายไม่ได้อยากแฮ็กผ่านกำแพงเสมอไปบางครั้งเขาแค่อยากให้มีคนเปิดประตูให้และถ้าประตูนั้นคือระบบภายในของรีสอร์ทระดับโลกผลกระทบก็จะหนักมากอย่างที่เห็นอีกชั้นของเรื่องที่ทำให้ MGM น่าติดตามคือมันเกิดในช่วงเวลาที่คนทั้งวงการยังไม่ฟื้นความมั่นใจจากการระบาดใหญ่และแรงกดดันใหม่ๆยังเต็มที่รีสอร์ทขนาดใหญ่พึ่งพาการกลับมาของการเดินทางงานประชุมและนักท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบดังนั้นเหตุการณ์ที่ทำให้ System Disruption กระแทกธุรกิจในช่วงนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเล็กในเชิงจังหวะเวลาในผลประกอบการไตรมาส 3 2023 MGM ระบุชัดว่าเหตุ Cyber Security Issue ในเดือนกันยายนทำให้เกิดผลลบต่อ Justice Property BTDA rาว$100 ล้านแม้บริษัทจะยังพูดถึง Resilience ของพนักงานและบอกว่าบริษัท STรองแชร์วิบิตรุเทคอลินจิก็ตามคำว่า resilience ของพนักงานนี่สำคัญมากเพราะไม่ว่า attack จะเริ่มที่ไหนสุดท้ายคนที่ต้องถือสถานการณ์ไว้ไม่ให้ประสบการณ์ของแขกแตกเป็นสิ่งเสี่ยงก็คือคนหน้างานและนี่คือจุดที่ตอนนี้เชื่อมกับหัวข้อ hospitality โดยตรงที่สุดเวลาระบบล่มแขกไม่ได้คุยกับ firewall ไม่ได้คุยกับซิงไม่ได้คุยกับ forensic team แขกคุยกับพนักงานหน้าเคาน์เตอร์กับ managerกับเจ้าหน้าที่รับสายกับคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าแล้วตอบคำถามว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นห้องฉันเปิดได้ไหมฉันเช็คอินเมื่อไหร่ข้อมูลฉันปลอดภัยไหมคุณรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ดังนั้น Cyberattack ในธุรกิจบริการจึงไม่ใช่แค่เทคนิค
แต่มันคือ status ของ structure ถ้าองค์กรมีวัฒนธรรมการสื่อสารดีมี chain of command ชัดมีวิธี manual backup มีคนหน้างานที่ได้รับข้อมูลและอำนาจในระดับพอเหมาะแม้ระบบจะล่มประสบการณ์ของลูกค้าก็อาจยังไม่พังหมดแต่ถ้าองค์กรพึ่ง automation จนลืมว่าต้องมี human fallback วิกฤตก็จะหนักขึ้นเป็นทวีคูณนี่คือสิ่งที่คดี MGM ทำให้โลกบริการต้องถามตัวเองเรามีเมนูมุขหรอหรือยังเราเทรนคนให้ทำงานตอนไม่มีระบบหรือยังเราแยกแยะได้ไหมว่าอะไรคือมิชชั่น CRITICAL และเราซ้อมหมายว่าถ้าดิจิทัลหายไป1 วัน 2 วันหรือ 1 สัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาหลายองค์กรคิดถึง Disaster Recovery ในความหมายของเซลล์แต่เคสนี้ทำให้ต้องคิด Disaster Recovery ในความหมายของ Guest Journey ด้วยไม่ใช่แค่ระบบกลับมาเมื่อไหร่แต่ต้องถามว่าระหว่างที่ระบบยังไม่กลับมาลูกค้าจะยังได้รับประสบการณ์ที่พอรับได้หรือไม่อีกด้านหนึ่ง MGM ยังสะท้อนความจริงที่องค์กรใหญ่ทุกแห่งต้องเจอคือ Cyber Incident ไม่ได้จบเมื่อระบบกลับมามันมี Aftershock มีการแจ้งลูกค้ามีการประเมินข้อมูลที่ได้รับผลมีการสื่อสารกับหน่วยงานกำกับดูแลมี Class Action มีการฟ้องร้องมีค่าใช้จ่ายทางกฎหมายมีต้นทุนในการยกระดับมาตรการและมีคำถามจากนักลงทุนเรื่องนี้สะท้อนชัดในเอกสารของ MGM ทั้ง 8K และ 10K ซึ่งกล่าวถึงค่าใช้จ่ายผลกระทบต่อรายได้และการมีหรือคาดหวังผลประโยชน์จาก Insurance Process บางส่วนในเวลาต่อมานี่ทำให้เราต้องมอง Cyberattack ไม่ใช่เป็นค่า IT แต่เป็น Enterprise Risk เต็มรูปแบบมันกระทบรายได้กระทบแบรนด์กระทบกฎหมายกระทบการดำเนินงานกระทบลูกค้ากระทบพนักงานและกระทบการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ต่อจากนั้นอีกยาวนานและถ้าเราจะถามว่า MGM Resorts Cyberattack 2023 สอนอะไรกับโลกโรงแรมผมคิดว่ามีอย่างน้อย8ข้อแรกธุรกิจบริการระดับใหญ่ไม่ใช่แค่ Business People แต่มันคือ Software Identity ด้วยข้อที่ 2 เมื่อระบบหลักถูกโจมตีผลกระทบจะลามจากไซเบอร์ไปถึง Operations ทันทีข้อที่ 3การตัดสินใจปิดระบบเองเพื่อหยุดการโจมตีแม้เจ็บบางครั้งอาจเป็นการตัดสินใจที่จำเป็นที่สุดข้อที่ 4 Experience ที่แท้จริงในยุคนี้ขึ้นอยู่กับ Resilience ของ Backend มากกว่าที่ลูกค้ารู้ข้อที่ 5 Frontend Stat คือแนวป้องกันและแนวกู้สถานการณ์ในเวลาเดียวกันถ้าไม่ฝึกคนระบบที่ดีที่สุดก็ยังเปราะบางข้อที่ 6 การสื่อสารในวิกฤตไซเบอร์ต้องทั้งเร็วซื่อสัตย์และระมัดระวังเพราะข้อมูลช่วงแรกมักไม่ครบแต่ความเงียบจะยิ่งทำลายความเชื่อใจข้อที่ 7 ธุรกิจ Hospitality ต้องมี Manual ที่ใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่ในเอกสารและข้อที่บทความปลอดภัยของโรงแรมวันนี้ต้องหมายถึงทั้งความปลอดภัยทางกายภาพและความปลอดภัยของข้อมูลและระบบที่ทำให้ประสบการณ์ทั้งหมดยืนอยู่ได้ถ้าจะสรุปเรื่องนี้ในประโยคเดียวผมจะพูดว่า MGM Resorts Cyberattack 2023 คือคดีที่ทำให้โลกเห็นว่าในศตวรรษนี้การปิดไฟของโรงแรมอาจไม่น่ากลัวเท่าการปิดระบบของโรงแรมเพราะเมื่อระบบดับทั้งประสบการณ์ความเชื่อใจและความสามารถในการควบคุมสถานการณ์อาจดับตามไปด้วย The slot machines go dark in Las Vegas. Guests stand in slow-moving lines that snake through marble lobbies, holding paper receipts and plastic room keys that suddenly don't work. ATMs blink out, casino kiosks freeze, and the websites for some of the most famous resorts in America vanish behind a placeholder message. Security teams huddle in windowless rooms, phones on speaker, dashboards lit red. This isn't a movie set. It's Sunday night into Monday morning, September 10th to 11, 2023, and one of the world's biggest hospitality brands, MGM Resorts, is fighting for operational survival. In a business where every second of downtime leaks money across thousands of endpoints, the decision to pull plugs is drastic and deliberate. The company begins shutting off pieces of its digital nervous system to stop the bleeding, triaging like a trauma unit. The incident radiates outward from IT war rooms to the casino floors. The front desk stations, the mobile apps, the digital key readers, the loyalty kiosks, systems that knit together a modern resort's promise of frictionless luxury. Overnight, MGM's world-class guest experience becomes a manual workaround. That change is jarring not just for customers and employees, but for an industry that treats continuity like a sacrament. At street level, the images are surreal. Gaming machines with error screens, hotel staff writing card numbers down by hand, VIPs waiting behind stanchions like everyone else. Upstairs in conference rooms and secure SOC facilities, the rhythm is different, fast, clipped, procedural. You hear incident commanders assigning tasks, threat hunters carving up networks,
legal and comms drafting the first public statements, and forensics teams digging hard into identity logs. The internal question is as old as breach response itself. What do the attackers have? Where are they now, and what must we kill to stop them? This episode is the anatomy of that week. How a short phone call and a well-rehearsed social engineering play pried open the front door. How identity infrastructure became the superhighway. How extortion pressure collided with brand calculus. And how a global entertainment giant turned a high-speed business into a carefully choreographed recovery. I'm White Hat Wes, and this is the MGM Resorts Cyberattack of 2023, told in real time, then dissected in slow motion. To understand why this incident hits like a body blow, you have to understand the organism. MGM Resorts International isn't just a casino operator. It's a sprawling platform that merges hospitality, entertainment, retail, dining, sports betting, and loyalty economics into a single integrated machine. That machine runs on identity. Guests are their MGM rewards number. Employees are their IDP logins. Vendors and partners traverse federated trust paths. Every tap, swipe, and scan across this ecosystem feeds orchestration systems that promise convenience and yield. Digital room keys in your pocket, reservations that follow you, comps that appear precisely when you're most tempted to stay and play. In the old world, casino security meant cameras in the ceiling and chips on the table. In the modern hospitality stack, the ceiling is the cloud, the chips are APIs, and the critical consensus layer is the identity provider, the service that vouches for who you are and what you can touch. When identity becomes the perimeter, help desks become kingmakers. If you can convince a service desk to reset a factor or enroll a new device for a high-privilege user, you don't need to break the cryptography. You just need to sound competent, be persistent, and ask the right questions. That is the tradecraft of a crew widely associated with this incident. A social engineering forward collective often called Scattered Spider, linked in various reports to the ALPHV, also known as Black Cat, ransomware as a service operation. They specialize in breaking people, not math, phone-based social engineering, SIM swap familiarity, deep reconnaissance on organizational charts, and a knack for exploiting the gray areas of support procedures. Their approach is as modern as the platforms they target. They use public footprints like LinkedIn to harvest plausible details. They learn the lingo of ticketing systems, and they call it just the right moment to ride an employee's cognitive overload. Ransomware in this model isn't just a payload. It is the exclamation point at the end of a sentence that begins with identity compromise and privilege escalation. By the time encryption detonates, the attackers have usually mapped the floor plan, touched crown jewel systems, and exfiltrated data to power their extortion demands. Payment is only one branch of the decision tree. The other branch is resilience. Do you have the playbooks, backups, and trust anchors to rebuild faster than the threat actor can squeeze? The hospitality sector adds complexity, because tech and operations are fused to the guest experience. A hotel casino is a small city with 1,000 microsystems, point-of-sale terminals, digital signage, elevator controls, HVAC, staff scheduling, warehouse logistics, loyalty apps, reservation engines, surveillance of the surveillance, and regulated gaming systems with strict compliance boundaries. Each piece is separately resilient but collectively intertwined. If identity segmentation is porous or runbooks assume perfect conditions, an attack at the identity layer cascades quickly into lobbies, cages, and casino floors. The MGM brand also magnifies the stakes. These are flagship properties on the Las Vegas Strip, regional resorts across the United States, and digital betting platforms. A cyber event here isn't just an IT problem. It's a live, televised disruption of an entertainment icon. The message to every other operator in the space is immediate. Guard your identity plane, drill your help desk, and assume the phone call is the intrusion vector. The attackers know this visibility cuts both ways. It turns the extortion dial by adding public pressure to the internal calculus. Finally, there's the regulatory and fiduciary overlay. A publicly traded company must balance speed of disclosure with accuracy, making real-time updates under uncertainty. Operating across states and jurisdictions means engaging multiple regulators, law enforcement partners, and privacy regimes. The legal framework turns raw technical facts, like which attributes were accessed, into consequential determinations about notification, credit monitoring, and potential litigation exposure. In other words, what the SOC finds in logs will ripple into courtrooms months later. The background is the battleground.
Sunday into Monday, September 10 to 11, 2023. The first visible sign arrives not as a data leak post on a dark web forum, but as a wave of malfunctions across property systems. MGM takes portions of its environment offline to prevent further spread and preserve forensic integrity. Public-facing websites redirect to a short statement acknowledging a cybersecurity issue. On the ground, guests see the impact. Reservation portals timing out, slot machines displaying out-of-order or error screens, digital room keys failing, and card transactions flaking out. In an industry calibrated for flow, the friction is unmistakable. By Tuesday, September 12th, the incident is national news. The FBI confirms an investigation is underway. MGM emphasizes that resorts remain open. Staff are assisting guests and operations are being restored in stages. But restoration in an identity-centric incident is not flipping a breaker. It is an orchestrated dance. Validate trust, rebuild from clean baselines, reissue credentials to critical users, rotate secrets, and bring segments online in a sequence that doesn't reintroduce the threat. Behind the scenes, containment work is exhaustive, cutting off suspected footholds, hardening admin pathways, and tightening help desk flows to prevent a repeat during the response itself. Midweek, the dominoes become clearer. Authentication fabric is under extraordinary scrutiny. The teams are combing through identity logs, recent MFA resets, unusually timed enrollments, sessions from atypical networks, out-of-band admin actions. The working narrative solidifies internally. The attackers used phone-based social engineering to impersonate a legitimate user, persuaded support to reset or re-enroll a multi-factor method, and leveraged that foothold to escalate. Once the IDP door opened, the adversary moved with intent toward higher privilege accounts and systems that stitch hospitality operations together. Late in the week, slot floors begin to hum again. Websites come back with caveats. Mobile app functionality returns in pieces. Manual processes give way to normal ones as property IT teams execute cutovers in carefully managed maintenance windows. Meanwhile, comms teams draft customer notifications in anticipation of what forensic truth will require. Plain description of what happened, what data attributes were affected, and what protections will be offered. The public doesn't see the dozens of low-drama decisions that make or break a recovery. Which domain controllers to rebuild versus cleanse, what EDR policies to tighten, when to rotate federation keys, and how to stage a return to production without relighting an attacker's beacon. On Friday, September 15th and into the weekend, the extortion carousel spins. Ransom notes and public claims from the ALPHV ecosystem begin circulating, together with statements taunting the company's response. The actor's psychological game is familiar. Escalate pressure by portraying the defenders as incompetent, trumpet alleged levels of access, and insinuate that further chaos will ensue unless negotiations begin in earnest. Negotiations, if any, are never conducted on Twitter. They live in the encrypted channels where playbooks meet policy. The business question at MGM is not abstract. Is paying a ransom compatible with the company's values, regulatory posture, and long-term risk? By the following week, the most visible disruptions are receding, but the internal tempo remains high. Teams are now in the stabilize and investigate phase. Stabilization means closing the emergency bypasses used during the first days of triage and replacing them with durable controls. Investigation means reconstructing the timeline down to the minute. Which identity was abused first? Which groups were accessed? Where tokens were minted? What lateral movements occurred? What data access crossed sensitive boundaries? And which systems were encrypted versus taken offline defensively? As September closes, customer notifications begin landing. The company's message is unambiguous about the data attributes exposed for some customers. Names, contact details such as phone, email, and postal address, gender, dates of birth, and driver's license numbers. For a more limited subset, social security numbers and passports. Passwords and payment card data are not believed to be compromised. The date of unauthorized access is pinned to September 11th, 23. These details aren't just PR. They represent legal commitments rooted in evidence, and they trigger the offer of credit monitoring and identity protection services. In October, MGM updates investors and regulators, quantifying an expected negative impact of roughly $100 million to adjusted property results for the month of September, a figure that translates human inconvenience into economic terms the market understands. But numbers don't capture the most meaningful thread of the timeline.
A help desk phone call on one day precipitated a multi-week business disruption at continental scale. That is the geometry of identity compromise. It compresses the distance between a support script and a shut-off slot floor to almost zero. The entry point in this class of incident is less a single exploit than a sequence of plausible steps that each feel ordinary. Step 1. Reconnaissance. The attackers build a dossier on a target user or support path. Name, title, internal lingo, recent travel, even the cadence of reply emails harvested from prior phishing. LinkedIn is reconnaissance fuel. So are public press releases, org charts, and job postings that hint at tooling. If the organization uses Okta or another IDP, an attacker studies how that company talks about MFA, laptop enrollment, and executive support exceptions. Step 2. Initiate a support interaction. Designed to shorten the distance between a convincingly urgent story and the desired outcome. Reset an MFA factor or add a new one. The pretext might be a device lost at the airport, a travel-induced lockout, or a time-sensitive executive need. The attacker turns the help desk's strengths, empathy, speed, and customer focus against it. If the script permits identity verification via knowledge-based details and email confirmations alone, and if voice is implicitly trusted, this can be enough to pivot from "Who are you?" to "Let me help you." Step 3. Once a multi-factor method is reset, the attacker logs in as the user. With the correct combination of username, password, reset or previously compromised, and new factor, the adversary gets a session token issued by the identity provider. That token is liquid permission. If the user is privileged, the attacker inherits those privileges. If the user isn't, the attacker uses the access to hunt for tickets, documentation, or vault hints that point to higher value accounts. Remember, the attacker is not trying to break crypto. They're trying to get the system to vouch that they are you. Step 4. Escalate privileges. In some reported versions of this incident, the attackers targeted administrative surfaces of the IDP and Azure Active Directory, now Entra ID, seeking roles that effectively let them mint and manage trust. With these roles, they can create or modify accounts, add MFA devices to administrator identities, and set conditional access policies that make detection and eviction harder. They can also tamper with directory synchronization components, Okta agents, AAD Connect, or similar, to impede defender access or siphon credentials. Even the rumor of lockouts in identity infrastructure forces defenders into slower, safer restoration techniques. Step 5. Explore and pivot laterally. With high privilege in identity and cloud control planes, lateral movement into on-premises assets, VMs, and application backends is a question of mapping, not brute force. The attackers query directory groups, inventory shared drives, enumerate endpoints by EDR console, and hunt for secrets in orchestration tools. They pursue systems that translate identity into revenue, reservation engines, point-of-sale gateways, loyalty databases, kiosks, and the middleware that synchronizes them. If domain controller hashes are accessible, they are harvested, cracked offline, and reused to stage further privilege. Step 6. Exfiltrate. Extortion isn't compelling unless the actor holds something that privately or publicly increases leverage. Data exfiltration in a hospitality context tends toward identity attributes, reservation histories, loyalty details, and scanned documents that contain driver's license or passport images. Exfiltration can be quiet, trickling via cloud storage or attacker-controlled infrastructure, or noisy if defenders are already in the network and the attackers are racing the incident response clock. The actors don't need every record. They need enough data with enough sensitivity to power the threat. Pay or guests will be exposed. Step 7. Encrypt or otherwise coerce. Ransomware is the headline act for a reason. It creates unmistakable disruption. But it's only one lever. If the environment has been partially shut down defensively, the threat actor's encryption may be less detonation and more ransom note and claims, bolstered by whatever disruption defenders inflicted on themselves to keep guests safe. The attackers then amplify the narrative that only negotiation can restore normalcy, presenting themselves as the fastest route to recovery, sometimes even offering decryption assistance as a perverse form of support. Throughout these steps, persistence is about timing and redundancy. Attackers add MFA devices to multiple accounts so that evicting one foothold doesn't lock them out. They create shadow admin users that blend into existing naming schemes. They abuse APIs that fewer defenders monitor.
They rotate infrastructure and lure incident responders into focusing on the loudest alarms while the quietest channels carry the crown jewels out the door. And they weaponize public statements, posting manifestos that claim deep, ongoing access to sow out inside boardrooms. From a defender's lens, this is an identity-driven kill chain. The MITRE ATT&CK mapping is not academic, it's a practical checklist. Initial access via phishing or spear phishing and valid accounts. Persistence via account manipulation and multi-factor authentication interception. Privilege escalation using abuse elevation control mechanisms and valid accounts. Defense evasion using disable security tools and modify cloud compute infrastructure. Credential access through OS credential dumping and unsecured credentials. Discovery using account discovery, permission group discovery, and network service scanning. Lateral movement with pass the hash and exploitation of remote services. Collection via data from information repositories. Exfiltration through exfiltration over web service. Impact via data encrypted for impact and inhibit system recovery. The most sobering part of the technical breakdown is that none of these steps require 0 days. The novelty is in orchestration and speed. A well-practiced social engineering script, a flexible identity platform, intricate but human-operated help desk procedures, and complex hospitality operations form the stage. The attacker's edge is rehearsal. The defender's edge is segmentation, verification rigor, and the discipline to favor resilient recovery over quick wins that leave backdoors intact. On the casino floor, the impact looks like silence where there should be noise. Slot banks that usually flash and sing are dark or stuck at boot. ATMs refuse withdrawals, frustrating guests and constraining cash flow on busy days. Kiosks that normally print loyalty offers or allow self-service transactions behave unpredictably or go offline entirely. At the front desk, mobile check-in becomes a memory. Staff revert to paper, patience, and the art of explaining a highly digital outage in very human terms. These are not minor inconveniences. They are breaks in a promise the hospitality industry exists to make: seamless delight. Operationally, the costs multiply fast. Every hour that a reservation system sits offline, unsold rooms might remain unsold, or they're manually sold at a fraction of normal speed. Every guest who abandons a line contributes to the invisible ledger of reputational harm. Every manual override, opening parking gates, issuing physical keys, handwriting receipts, introduces security trade-offs you never want to make at scale. The irony is sharp. To prevent an attacker from doing damage, you may have to do some yourself by pulling plugs that interrupt revenue. Financially, the hit is concrete. By early October, MGM quantifies an expected negative impact of about $100 million to adjusted results just in the September period. That figure is the arithmetic of slowed bookings, comped frustrations, delayed revenue recognition, and the cost of specialist incident responders, legal counsel, and PRs. It doesn't count the long tail, months of remediation projects, upgraded controls, additional training, and the intangible cost of risk appetite recalibrated by pain. For customers, the fallout centers on data exposure and the anxiety it causes. The company's findings, conveyed in notices, specify the categories of information accessed for some customers: names, contact data, gender, dates of birth, and driver's license numbers, with a more limited set involving social security numbers and passports. Many guests interact with MGM repeatedly over years, at different properties, with different documents. So the mere idea of sensitive ID information crossing into criminal hands feels like a personal betrayal, even if no misuse occurs. Credit monitoring offers and identity protection services are the minimum you do to respect that feeling. But they don't erase it. Employees absorb their own impact. The help desk's role becomes the center of hard conversations. A script that felt service-oriented last week now looks porous. Support agents who pride themselves on getting executives back online quickly wrestle with the reality that speed is a weapon. Training gets rewired with more aggressive identity verification steps. Managers reinforce that no is sometimes the most secure form of help. Engineering and security staff log marathon hours to rebuild and reinforce systems. HR and leadership must recognize the human cost of that grind. In gratitude, in recovery time, in mental health support, regulatory fallout unfolds on a parallel track. Privacy statutes trigger notification requirements. State and federal agencies ask for timelines, artifacts, and corrective action plans. Investors demand clarity on financial impact and remediation strategy.
Litigation follows swiftly, not because plaintiffs know the exact contours of the breach, but because class action playbooks are as practiced as incident response. Months later, settlements and regulatory inquiries turn the technical arc of a breach into public accountability. Who was harmed? How will they be made whole? And what changes will prevent recurrence? There's also the subtle but powerful impact on the wider ecosystem. Vendors who service MGM's properties revisit their own identity and support controls. Competitors accelerate upgrades to their IDPs. Industry groups host emergency webinars about help desk verification. Insurance carriers rewrite underwriting questionnaires to probe identity governance and incident response runbooks. Law enforcement uses the publicity to urge earlier reporting and tighter cooperation. In that sense, an attack on a flagship operator becomes a teachable moment. Whether anyone likes it or not, the MGM incident will be remembered as a pivot point because it reframed where the front door is. If you picture perimeter defense as firewalls and endpoint agents, this attack redraws the map. The front door is a phone number answered by a good person who wants to help. The lock is a multi-factor prompt that can be reset by procedure. The key is a token minted by a cloud identity service that trusts what the help desk just vouched for. The future belongs to teams that collapse these distances, where help requires high assurance verification, and where administrative actions are treated like surgical procedures, not customer service. One vector of modernization is help desk hardening. That means replacing knowledge-based questions and email confirmations with cryptographic proof of user possession. Things like secure identity verification apps, biometrics tied to HR systems, or short-lived authorization codes generated through an out-of-band channel the attacker can't easily simulate. It also means policy. If a user calls from an unknown number asking for an urgent MFA reset, the default answer is structured friction. The script should not only permit a no, but enforce it until high assurance checks succeed. Another is identity governance as code. Admin role assignments, conditional access policies, and MFA registrations should be version controlled, peer-reviewed, and continuously monitored. Just as we treat infrastructure as code, we must treat identity as critical infrastructure. Alerts that identify new MFA devices added to privileged accounts, sudden spikes in help desk-driven resets, or unexpected changes to directory sync agents should page responders as if a firewall just observed command and control traffic. Identity change audit logs should be first-class citizens in SIEM pipelines, not an afterthought. Third is privilege isolation that assumes compromise. The idea isn't new. Break glass accounts stored offline, just-in-time admin roles that expire in minutes, hardware-backed keys for high-privilege users, and workstation isolation for domain admins. But the MGM incident underscores how these controls must be designed with social engineering in mind. If a help desk can add a push-based factor to a global admin account with one phone call, the system has implicitly declared that phone call is strong as a hardware token. It isn't. Re-architecting admin flows, so that no single procedure can enroll or reset a privileged factor without multi-party authorization, and physical proof is the route to resilience. Fourth is extortion resistance. Ransomware playbooks must assume dual pressure, encryption-based disruption, and data theft. That means aggressive backup validation, tested restores, offline copies, restore time objectives that match real business speed, and systematic data minimization so that even if files move, the sensitivity of what moves is bounded. Legal and comms teams must rehearse the messaging that follows. How to tell the truth fast, how to support affected customers without hand-waving, and how to coordinate with regulators across jurisdictions without contradiction. Finally, there's the cultural shift. Security programs that celebrate frictionless experiences will need to celebrate useful friction instead, moments when the system deliberately slows down to verify. Executives must model that patience by tolerating extra steps for their own access, rather than carving out exceptions that attackers can impersonate. Boards must treat identity risk as enterprise risk, not IT risk, and invest in the boring but essential plumbing. Asset inventories that are alive, identity diagrams that are accurate, and response runbooks that are tested on bad days, not good ones. In the opening days of this incident, the headlines fixated on the spectacle. Slot machines frozen, key cards failing, websites dark. It was cinematic because the surface-level effects were visible. But what makes the MGM attack enduringly important isn't the optics, it's the lesson.
A phone call that convinced a well-meaning support agent to help may have been the first domino. From there, the attackers leveraged identity to move faster than the organization could metabolize the intrusion. The defenders answered with their own speed, shutting down systems not because they wanted to, but because it was the surest way to keep a bad situation from becoming catastrophic. When you strip away the brand names and the neon, you end up with a blueprint for both offense and defense in 2023 and beyond. Offense wins by studying organizations until they can speak their language, then asking politely to be let in. Defense wins by making the polite ask impossible without proof, by isolating the most sensitive privileges behind hardware and human checks, and by practicing the kinds of rebuild that MGM had to do in production. That rebuild is painful, public, and expensive, but it also proves a point. When you invest in recovery muscle, you can take a hit and stand back up. For guests whose information was touched, the incident is personal. For employees who lived the longest week of their careers, it's formative. For leaders who had to make hard calls under pressure, refusing extortion, quantifying financial impact, communicating under uncertainty, it's clarifying. And for the entire hospitality sector, it's a rehearsal they should perform before the next phone call comes in. Because it will. The attackers do not tire. They iterate. They have discovered that the identity plane is where trust lives and where it can be bent. If you operate anything that depends on digital identity, and that is everyone, the MGM breach is not someone else's story. It is a message to your help desk, your identity team, your IR coordinators, your executive assistants, and your board. The message is simple and hard. Your procedures are your perimeter. Your privileges are your blast radius. Your resilience is the sum of your practice. Attackers will find the path of least resistance. It is your job to make that path long, winding, and full of locked gates that require more than a convincing voice on the phone. We end where we began. A casino floor should sound like money in motion. When it doesn't, the silence is instructive. It reminds us that modern business is a choreography of trust, stitched together by credentials and supported by people who care about helping. The attackers knew that. They turned help into harm. The way back is to turn help into proof, privilege into patience, and recovery into ritual. That's the lesson of MGM Resorts 2023. The jackpot the attackers hit wasn't technical wizardry, it was human procedure. The defense now and next time has to be human procedure too.และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวจากโกโมซิโมโนโมกับดร.เจเรื่องราวที่ทำให้เราเห็นว่าในโลกของโรงแรมและการบริการวันนี้ความปลอดภัยไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งที่มองเห็นได้อีกต่อไปเพราะเบื้องหลังห้องพักเบื้องหลังรีสอร์ทเบื้องหลังคาสิโนและเบื้องหลังประสบการณ์ที่ดูราบรื่นสำหรับแขกยังมีระบบจำนวนมหาศาลคอยทำให้ทุกอย่างเดินต่อไปได้และเมื่อระบบเหล่านั้นถูกโจมตีสิ่งที่สั่นคลอนไม่ได้มีเพียงเทคโนโลยีแต่รวมไปถึงการดำเนินงานความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่แขกมอบให้กับแบรนด์นั้นด้วย MGM Resorts Cyberattack 2023 จึงไม่ได้แค่เพียงเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งหนึ่งแต่คือบทเรียนครั้งใหญ่ของทั้งอุตสาหกรรมว่าธุรกิจบริการในยุคนี้ต้องไม่เพียงดูแลผู้คนในพื้นที่จริงแต่ต้องปกป้องข้อมูลระบบและความต่อเนื่องของประสบการณ์ทั้งหมดไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะพาเราไปมากขึ้นเห็นมากขึ้นและรู้มากขึ้นในโกโมซิโมโนโมกับดร.เจสามารถติดตามรับข้อมูลอัปเดตความรู้ในแวดวงธุรกิจการท่องเที่ยวการเดินทางและการบริการกับ Go More See More No More with Dr. J ยิ่งเดินทางยิ่งเห็นยิ่งรู้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางทั้ง Facebook, YouTube และ Instagram